ꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯄꯪꯐ ꯐꯖꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯗꯥ. 이빠 파카트리두부 가이기노. 아이디 기나 먹는 힝바야 빰밍어. 빰비유. 이샤이조 좀 삭간. 마두주 등자로. 짜이싱 통부수 아이디 하이저데. 아이디 얌 하이제이. kuire ai ithanta hinga isi 다지 안 파도. Yum 열어봐. Tamo. Yumda mi lai. Ngasai ibani thengnai kanda call torambi chedo atudo. Thammage ko. Pare pare. Madam, ai fajana chatpa ngame. Aibu madam na anauba mapok pire. Ai cha semake ai loina ngamabane. Tamo. Thambal sanati. Ai thambal sanau na balakpane. Ai magi apamba khangni. Ai mabu na balakpane. Magi apamba di. Ai tana mayek sengna khang. Khangade haibiyu. Eh. Dabungcha. Nani na nato na chare. 이복 토끼 있잖아. 흰막이란 미워가 더우리만네. Tamogi phibamsibu kamaina warakibano. Aigi phibamsi. Dator. Sei do municipal. Dator. Dator. luhongwa kuidringai juda. Imanawa singduna pangan kannabane tana lek lawo ok thongado. Tamo, chahi matangduda okadi chanadeko. Tadra thaksu dana. Ai wari nungaina tabiriba. Mi singdana nungaina he tabiba. Nakong wai sili khanbiba mi singna tabadana warem hairaga he khanbiba. Ai jo engineer orakpanina thikadar singda haiba wai ni. O tamona harsidnadi kaino khara satlagana satliba midugi wado taba hek nuaiba. Chungsa satragana warido warim hekta hanba. Chume. Ai shune sigi beksidane mobile mayam ama hapaga puraga satlini khangabo. Tu se sisinane nupa amagi. Aduga sisinane nupa amagi. 그야다노니. Aduga sisina aina khwaidagi nungsiba nupa do. Adudugi. Matakta yengkaladi wakal kalina nangonda kana haiba. Ozana hariba. Mathakta nongkhatlaga tumin leiradine. Doctor gi guli chaw haiba. Tamo kaidoragi nupiriduba. Kasi tawdeda. Idahak chaba magi mata ama khangni ningjingaiba. Tamo bu kari hidak chabige. Chate, ai idak chate ko. Takshala.